Sí, pues la weá. Pero esa weá no usa ni aire, pues weón, no. No, aprender nunca así. ¿Ahora aquí? Sí, nos calzamos con secador de pelo. Puta, ¿viste? No, en el secador de pelo le hacemos al toque, pues weón. Puta, que vio este cabro, weón, la cagó. El mejor de todos, porque le pusieron más inteligente. Eres la weá, ahora se culiao. Pero ¿cómo le está echando aire así, weón? Ah, conchetumare. Ahí era la weá ahí.